Tere kõigile, rõõm teid siin näha. Minu nimi on Marek Laanisto ja olen BankUpi ärijuht. Olen BankUpi ja tiimiga juba BankUpiga tegelenud üle 4 aasta. Minuga koos on siin ka Liis Excellent Booksist, et Liis, palun sõna ka sulle. Ja, tere, et tulid meid kuulama. Mina olen Liis Lukas ja töötan Excellentis juurutuspartnerina. Ehk siis igapäevaselt aitangi kasutajatel muuta programm funktsionaalsemaks ja automaatsemaks. Aitäh, Liis. Nii, aga enne kui alustame, ma mõne sõnaga räägin korralduslikust poolest. Et tänase webinari kohta saate meile ka küsimusi esitada. Selleks leidke oma ekraani paremalt küljelt selline menüü. Kui on lihtsalt hall riba, see on üks oranž nupuke valge noolega, vajutage sinna peale, siis tuleb see menüü nähtavale. Ja seal on hall blokk, kus on kirjutatud questions, et seal on valge nooleke, vajutage sinna ja seal avaneb kastike, kuhu saate siis meile küsimusi kirjutada, millele me siis vastame pärast webinari. Ja kõik, kes on täna registreerinud webinarile, saavad siis pärast webinari siis ka webinari salvestuse. Nii, ma arvan, et nüüd sai vist kõik öeldud ja võime siis tänase teemaga alustada. Ehk et täna meil siis Excellent Books ja BankUp ühiswebinar ja vaatame siis, kuidas me siis arvemajandust saame lihtsamaks muuta. Et vaatame siis seda BankUpi kasutatava ettevõtja ja siis Excellent Booksi kasutava raamatupidaja vaatenurgast, miks on kasulik kahe programmi vaheline ühendus aktiveerida, kuidas ühendus aktiveerida ja teeme ka kiire demo, mis ja kuidas käib nii Excellent Booksis kui BankUpis. Ja siin ülevaadega BankUpi keskkonnast, siin ma väga pikalt ei peatu, kuna me nagunii liigume kohe päriselt BankUpi, aga võib-olla olulisemad märksõnad, et ettevõtja saab siis BankUpis ostuarved ostu võtta, kõik võimalikest arvekanalitest, et siis e-arveid ja samamoodi siis ka müügiarveid siis BankUpist välja saata, kõik võimalikest arvekanalitesse, kaasa arvatud siis ka e-arvetena. Ja nagu näete, on siin ka telefonipilt, et saab ka siis BankUpi äppi kasutada, äpiga siis mugavalt oma kviitungid ja paberarved üles pildistada ja mõne klikiga on need juba BankUpis ostuarvete all, BankUp digiteerib need automaatselt ja need jõuavad juba siis automatiseeritult Excellent Booksi. Nii, aga vaatame siis, miks on kasulik siis ühendus üldse aktiveerida. Esmalt siis raamatupidaja pääseb arvete käsitsi sisestamisest. Iga arve sisestatakse üks kord, seda teeb siis ettevõtja, luues seda arvet ja siis kõik nii müügi kui ostuarved liiguvad siis Excellenti automaatselt. Kõik andmed õigetesse kohtadesse, õigetele väljadele. Samamoodi siis ostukviitungitega, et midagi käsitsi sisestama ei pea, et lihtsalt pildi, mõned nupuvajutused on see kviitung või paberarve juba BankUpis, BankUp digiteerib ja jällegi jõuab see automaatselt see pärast aktsepteerimist siis Excellent Books ja raamatupidajale. Kuna enam käsitööd ei ole, siis käsitööga kaasnevad kõik võimalikud vead, siis vigade risk kaob täielikult. Kõik on automatiseeritud. Samamoodi ei lähe enam dokumendid kaduma. Need laekuvad automaatselt Excellentsi, kõik väljad õigetele kohtadele, midagi kuskilt taga otsima ei pea, kviitungid enam kaotsi ei lähe, kui need ilusti pildistada ja koheselt sinna saata. Ja kõige sellest johtuvalt siis ka tõuseb muidugi kiiruse efektiivsus. Väheneb risk, et arved jäävad õigeaegselt tasumata. Lisaks saab siis raamatupidaja kõik aruandlused õigel ajal ära teha vastavalt seadusele, töödelda oma maksudeklaratsioonid ja kõik aruanded esitada õigeaegselt, seal vähendab omakorda sanktsioonide, trahvide riske, nii et igati tõstab ka siis raamatupidaja töökiirust ja kvaliteeti. Siis loomulikult ka turvalisus. Dokumendid liiguvad turvatud kanalid kaudu ning nendele pääsed ligi ainult need isikud, kellel on õigused määratud siis nii BankUpis kui Excellent Booksis. Ja siia juurde on ka veel rääkida veel küberturvalisusest, mis on meie viimase poole aasta selline olulisem teema, et mida vähem liigub siis arveid ja arveinfot siis PDF-idena, seda väiksem tõenäosus on, et
siis pahalased siis saavad võltsitud arveid siis ettevõtetele saata, mis on kahjuks tänapäeval tõusev trend, et võltsitakse arveid. Need tehakse väga identsed, et jõuavad ettevõtjatele raamatupidamisse ja need tasutakse, kui tegemist on vale arvega. Seega, kui see arve liigub mööda turvatud kanalit pidi, siis on see arve õigsus ka garanteeritud. Siis keskkonnasõbralikkus. Õnneks paberarved täna Eestis on üsna vähe, aga kuigi need PDF-id samamoodi on üsna patused, et ega need tekitavad lihtsalt asjatult tohutut digiprügi, mis on samamoodi suureks selliseks planeedisaastajaks, nii et kui ikkagi liigub automatiseeritud kõik, siis jällegi hoiame ka keskkonda sellega. Nii, aga siinkohal siis oleks paslik liikudagi, me arvame nüüd BankUpi. Nii. Selline näeb BankUp välja, see on siis ettevõtja tööriist ja alustamegi siis kõigepealt siis ostuarvetest. Ehk et siia alles jõuavad kõik ostuarved, kaasa arvatud siis e-arved, kui ettevõtja siis on ennast registreerinud e-arve vastuvõtjaks ja loomulikult ka siis eelpool mainitud siis tšekid, kviitungid, kui need on ära pildistatud, jõuavad sekunditega siia alla, digiteeritakse ja jõuavad siis kõik arveformaadid sellises staatuses, et ootab aktsepteerimist. Nii, ma võtan siin siis ühe arve lahti, mis on mul siin juba ette valmistatud. Ja siin on kenasti näha arvevaade. Ükskõik, kus kanalilt see arve tuleb, kas e-arvena, ikkagi on see arvevaade selline, nagu tavaarvevaade välja näeb. Ja mina lihtsalt vajutan nuppu aktsepteeri. Nüüd on mul arve vastu võetud ja see arve liigub kenasti siis siia BankUpi arhiivi ja automaatselt ka juba siis Excellent Booksi. Tahame korra veel selle arve lahti ja läheme korra see sündmuste alla. Ja näete, siin on juba sündmuste alla kenasti ja kirjastatud dokument edastada edukalt raamatupidajale ja siin on ka näha, et siin on küll veel tehniliselt on küll Standard Books kirjas, tänaseks on Standard Books nime vahetanud Excellent Books, aga siin on jah kenasti näha, et see on sinna jõudnud. Ja kui ma nüüd uuesti noort aratala, siis näete, ka siin on staatus muutunud, edastatud. Ja mitte midagi rohkem tegema ei pea. Nii, liigume müügiarvete alla. Müügiarvete puhul sama lugu, et saab ükskõik millisesse arvekanalisse arveid saata, samamoodi e-arvena välja ja siin siis on mul üks arve juba mustandena valmis tehtud. Klikin siia peale, vaatan arve üle, kõik on hästi ja vajutan lihtsalt saada nuppu. Nii. Väike hetk oodata, ongi näha, juba siin just staatus muutus ja samamoodi lähen siis, näeme see arvele korra veel sisse. Ja liigume siit sündmust alla ja näete täpselt sama, ilusti on siin kenasti see logi näha, et dokument edastati edukalt raamatupidajale ja jällegi ka siis Excellent Booksi. Ja kui lähen uuesti müügiarvetele tagasi, siin samamoodi jälle see staatus on siin muutunud edastatud. Ja nii lihtne see ongi. Ehk et mitte mingisugust lisa nupu vajutuse ega muid tegevusi. Nii, aga nüüd, et need arved sinna kenasti kõik jõuaksid, siis selleks tuleb eelnevalt ka aktiveerida siis ühendus BankUpi ja Excellent Booksi vahel. Võib-olla selleks kõige lihtsam viis on see, et meie siin all on niisugune kirjamärgikene, vajutades siia peale. Siin on olemas täielik detailide juhend selle kohta, kui ma siia nüüd trükin näiteks Excellent, siis näete, juba tulebki siia see juhend, klikin selle lahti. Ja siin on juba kõik samm-sammult kirjas, mida siis tegema peab. Nii, aga ma näitan ka tegelikult ära need tegevused siin praegu, aga kui hakkate juba seda aktiveerima, siis loomulikult soovite kindlasti juhendi ette võtta. Nii, kõigepealt siis tuleb liikuda see rakenduste alla.
Siin on mul juba see hetkel, kuna me tegemist on siin meie testettevõttega, mul on siin juba ühendus aktiveeritud. Muidu see kast on siin hall, vajutate siia peale. Siit vajutate siis valite raamatupidamisprogramm, selle nupp tuleb siin sisse lülitada ja liigume edasi. Vahest tekib niisugune vahe sisse logimine ka, siis vajutate logi sisse ja siin hetkel on küll tühi, siin on ta meil juba aktiveeritud, muidu on siin tühi koht täiesti ja vajutate loo uus ja arve eksport raamatupidamiseks ja järgmine. Ja siis valite teenuse Mail Service ja järgmine. Ja siia juba siis sisestate meili aadressi. Miks see niisugune koht siin on? See on niisugune tehniline nüanss, et meil on päris mitmed kliendid soovinud ka, et tuleks ka arved siis meili peale duplikaadina, et siia siis saate siis endale panna siis sobiva aadressi, kuhu te neid arveid soovite, võite ka teha endale mailbox'i näiteks eraldi folder, kuhu need siis suunatakse kohe. Ja siit saate ka valida, millise dokumendina siis arve vaade siis kaasa läheb, kas XML-i, PDF-ina või mõlemal variandil. Kui see on tehtud, vajutate ühenda ja ongi see etapp aktiveerimise osas tehtud. Nii, selle paneme kinni ja siis liigume seadete alla. Nii, ja läheme siia alla, siin on olemas niisugune koht nagu ostuarved ja müügiarved. Nüüd, kui läheme ostuarvete alla, siis kui ma liigun siia allapoole, siis siin on niisugune koht olemas nagu ekspordi tarnija arved. Ma olen see jällegi siin sisse lüütud, ma korra lükkan ta välja, et siis tulete siia, lülitate see nupp uuesti sisse, valite HTTP konnektoriga eksportimine, see kõik on teil juhendis ka näidatud ja siis avanevad teil 3 tühja kasti siin. Seal juhendis on need kastikeste sees olev info kõik olemas, selle saate see kopeerida. Keskmises ja viimases kastis olev info on sama nii ostu kui müügiarve all, aga ülemises kastis, kus on URL, siin on siis põhimõtteliselt on kõik sama, aga lihtsalt selle URL-i lõpp on teine. Ehk et ostuarve puhul on kirjutatud siin inglise keeles purchase ehk siis ostuarve ja müügiarve puhul siis sales. Kui need on ära täidetud, siis lihtsalt salvestate ja ongi kogu lugu. Ostuarvetega on asi korras, liigume sammu tagasi ja teeme sama asja siin müügiarvete all ära. Siin on see mul jällegi nupp sisse juba lülitatud, HTTP konnektoriga eksportimine ja jällegi siis kopeerite need 3 välja siia ja salvestate. Nii, ja sellega on siis seadistamine tehtud. Ja nüüd tuleb siis saata siis meile meil teenindused@bankup.ee ja kirjutate, et soovite oma Bankupi ühendada Excel Booksiga ja meie juba siis saadame teile meili peale siis kasutaja nime ja parooli, mis siis süsteem teile siis genereerib ja saadab. Selle siis saadate juba oma raamatupidajale ja raamatupidaja siis juba sisestab selle siis Excel Booksis siis õigesse kohta. Ja siinkohal ma nüüd annangi siis sõna üle Liisile. Liis näitab, kuhu need siis täpselt sisestatud tuleb ja vaatame siis ka üle, et kas minu saadetud ostu ja müügiarved ka kerasti jõudsid. Nii, Liis, ma annan sulle kohe oma pildi üle. Nii, vaatame, kas tuli. Ja mina näen. Kõik hästi. Nii. No nüüd raamatupidaja poole pealt on kõik veel lihtsam. Tuleb minna lihtsalt moodul üldine, seadistused ja leida siit e-teenuste seadistused. Ning siin on 3. vaheleht e-arve teenused. Siin all on e-arve konto väli, kuhu siis kõigepealt panedki oma kasutaja nime. Oluline on panna vahele koolon ja siis on siin see unikaalne parool, millega Bankup ja Excel Books omavahel ära seotakse. Kindlasti tule siia üles paremale poole nurka ja vajuta salvesta. Kui sa kohe lähed siia aktiveeri muuda, see kood sul lihtsalt kaob ära. Et salvestame. See on selline seadistus, mis alati paneb ennast kinni
iga kord, kui me midagi muudame, lihtsalt selleks, et need muutused saaksid hakata toimima. Ning lähme tagasi e-arve teenused vahelehele ja nüüd valime aktiveeri muuda. Valime siit tarnija e-arvete vastuvõtmine ja e-arvete vastuvõtmine ning operaatoriks loomulikult BankUp. Muudame. Ma korra täpsustan veel vahele, et nüüd õigesti aru saada, siis see ei tähenda seda, et ainult BankUpist saabuvad e-arved jõuavad Excelenti, vaid ükskõik kuhu kanalist need arved siis BankUpi nii ostu kui müügiarved talle jõuavad, kõik arved jõuavad Excelenti. Ja, täpselt nii. Ma praegu tegin seda ühes oma demoprogrammis ja lähen nüüd sinna baasi, mis on meil Marekiga ühendatud, et siit ka kindlasti info, et ärge jagage oma päris kasutaja tunnuseid või unikaalseid koode. Et nad on nagu isikukoodid, et hoidke neid kenasti saladuses. Aga nüüd peale seadistamist ongi e-arve teenuste vaheleht on selline, et sulle tuleb linnukene teenus aktiveeritud, e-arvete vastuvõtmine müügiarved ja teenus aktiveeritud tarnija e-arvete vastuvõtmine. Lisaks aktiveerimisele sa saad siit tulla vaadata, millal on toimunud viimane päring, kuupäevaliselt ja kellaajaliselt ja millal on tulnud ka viimane arve sisse. Et me näeme, et meil on tulnud siin 7 minutit tagasi sisse, et tõenäoliselt on Mareki poolt saadetud dokumendid juba kenasti programmis olemas. Kõik ostudokumendid jõuavad vaikimisi meil moodul ostuarved ja nad tulevad siia abiregistrisse tarnija e-arved. Kui sa tahad teha veel automaatsemaks oma programmi, siis vali siin e-arve teenuste seadistuses tarnija e-arve automaatne kinnitamine. Sellise valikuga sa ei pea mitte kunagi sinna vaheregistrisse minema. Avad kohe registri ostuarved ja BankUpist tulnud ostuarve ootab sind siin kinnitamata kujul. Operaator on kenasti märgitud. Mina seadistasin oma programmiga nii, et mul automaatselt avaneb manus nii ostuarvete kui müügiarvete puhul. Kui sa seda soovid, saad teha seda moodulis üldine, seadistused, manust eelvaade. Kui sa seda ei soovi, siis saad alati siit kirjaklambri alt manuse avada. Raamatupidajana paneme siia sobiva konto. Kinnitame, salvestame ja ongi kõik tehtud. Saab saata panka juba tasumisele. Müügiarvetel ei ole eraldi vaheregistrit, vaid nad jõuavadki juba moodul müügiarved, registerarved. Samamoodi nad tulevad siia kinnitamata kujul. Manus, kui sa ei soovi manust eelvaadet automaatselt, on olemas siin kirjaklambri all. Andmed on kõik kenasti üle tulnud ja kinnitame, salvestame. Kui on vahepeal artikkel lisandunud, saame teha kohe siit samast ka uue artikli. Ja ei olegi muud, kui jääda laekumist ootama. Täpselt nii lihtne ongi BankUpi ja Excellent Booksi vaheline liidestus. Liis. See oli tõesti väga lihtne ja ma võtan nüüd kohe ekraani üle. Nii. Ja sellega sai läbi ka meie teema. Nagu näha, need ühendused, kui aktiveerida, see muudab raamatupidaja töö väga lihtsaks. Midagi pole vaja kuskil käsil sisestada ega digiteerida eraldi, nii et kõik on kogu siis ettevõtja ja raamatupidaja vaheline info liikumine on väga mugav ja kiire ja turvaline ja lihtne. Aga igal juhul mina tänan teid kõiki, et täna kuulama tulite. Tänan sind, Liis. Ja, aitäh ka minu poolt kõikidele.
ja järgmiste kohtumisteni. Kohtumisteni.